Merhaba. Sizlere bugün çocukluğumun geçtiği yerleri göstermek istiyorum. Aşağı yukarı 4-5 sene oturduğum çocukluğumun geçtiği yerler. 7-8 yaşlarında buralarda oynadığım arkadaşlar, yeni yeni öğrendiğim şeyler. Mesela bu yolda bisiklet sürmesini öğrenmiştim. Bu tarlada oynardık. Bu görmüş olduğunuz binaların hepsinde o zamanki Türk işçiler otururlardı. 1980-1984 yılları arasında yaşamış olduğum yerleri görüyorsunuz. Evler çok küçük. İnsanlar 1+1, 2+1 evlerde oturup çalışıp para biriktiriyorlar. Karşıda gördüğünüz evler Almanların evleri. Tabi onların tuzu kuru. Onlar sadece iyi yaşamak için yaşıyorlar. Türk işçilerse para biriktirip Türkiye'ye gönderip evler alıp tarlalar alıp tasarruf yapmaya çalışıyorlar. Aradaki farkı görebildiniz mi? Türklerin oturduğu evler kutu gibi, Almanların oturduğu evler güzel ve büyük ve bahçeli. Çocukken bu yokuştan yukarı gider, otobüs durağına yürürdüm. Okulumuza belediyenin koymuş olduğu otobüslerle giderdik. Am Zütank. Benim hayatımda belki de bildiğim ilk cadde ismi. Yollar çok küçük ama evler çok güzel, harika. Şu anda yaklaşık 16 sene sonra Türkiye'den tekrar Almanya'ya taşındıktan sonra yeniden o yaşadığım yerleri gördüm ve videoya kaydedip sizlere de göstermek istedim. Bu aynı zamanda bir gezi videosu, aynı zamanda bir hatıra olarak planladığım bir video. Yollar çok küçük. Babam buradan dönerken hep şuradaki duvara çarpacak sanırdım. Şu karşıda gördüğünüz mavili evde 8-10 tane Türk işçi kaldığı için polis basmıştı galiba. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Ya da burada oturmalarına yasak koymuş. Metrekare tutmadığı için. Otobüs durağı tam karşıdaydı. Şu görmüş olduğunuz bina aynı zamanda toplantı binası olarak kullanıldı. Mesela bizim Türkçe derslerimiz o binada yapılırdı. Evet, burası Simen adında ki küçük bir ilçenin artık köyü diyebiliriz ya da kasabası diyebiliriz. Ortalama ilçeye 1-2 kilometre mesafede yerler. Gördüğünüz gibi bu evlerin hepsinde Almanlar oturuyor. Biraz yukarısında geceleri süt almaya geldiğim bir çiftlik evi vardı. Tam şu beyaz binanın arkası olacak. Çok masalsı evler var değil mi? Güzel bir araba geçti. Evet, şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bu yolun devamı size bahsettiğim Simen adı altında bir ilçeye götürüyor. Simen nerede? Simen, Rheinland-Pfalz eyaletindeki Hunsrück bölgesinde olan bir yerleşim yeri. Alabildiğinde tarlalar, çiftlikler, ormanlık alanlar. Yerleşim yerlerinden uzaklaştıkça ormanlık alanlar daha da artıyor. Mesela ben çocukken buradan araba giderken geyikler görmüştüm. Yoldan atlamışlardı. Levhada da gördüğünüz gibi şu anda Simern'e giriyoruz. Böyle devam ediyor. Dediğim gibi ilçe çok uzak değil. Yürüyerek gidebilirsin. 3 ya da 4 kilometre kadar. Tabii insanın çocukluk aklında kaldığı gibi olmuyor. Daha sonra gördüğünde burada mı yaşamışız, bu küçücük yerde mi yaşamışız diye insan sormadan edemiyor. Tabii yollar biraz değişmiş. İşte bu binada geçti 4 yılımız. Küçük bir evde. Girişte bu kadardı. Zaten kapı numarasını hiç unutmadım. 3 numara. Hemen giriş katı. Yukarıda da başka Türk aileler oturuyordu. Onlarla işte o günün şartlarında hangi oyunlar oynanıyorsa onu oynardık. İşte kovalamaca, saklambaç, futbol. Yani güzel günlerdi.
Bazı yerlerde değişik fotoğraflar var. Onları da size tanıtmak istiyorum. Birazdan başka fotoğraflar da gelecek. Bu görmüş olduğunuz çitler var ya, çarpı işaretinde. Eskiden her evin bahçesinde olurdu. Burası da bizim işte koşu oynadığımız, futbol oynadığımız küçük bir yeşillik alan ya da çim alan diyebiliriz. Mesela şu çamaşır asmak için demirler o zamanlar yoktu. Çok güzel futbol oynanırdı. Evler ne kadar eski ve küçük. Ama bu evde kimler oturdu, neler yaptı, nerelerde çalıştılar, hangi aileler dağıldı, çok hikayeler var bu evlerde. Ortalama 70 kişi oturuyordur toplam bu sitede. Yani anne baba çocuklar tarzında. Kalabalık olan aileler de vardı. Bir iki tane çocuğu olan insanlar da vardı. Yani değişik tabii, herkes olabildiğine ya da kesesine göre oturabiliyor. Biraz ileride göreceksiniz boylu boyuna uzun tarlalar var. Tabii bu tarlalar Almanlarındı. Ekip biçiyorlardı. Biz de girip buralarda oynardık. Bisiklet sürerdik. Evden biraz uzaklaşınca böyle macera perest havalarına girerdik. Sanki bir şey keşfedecek gibi. Ne keşfedeceksin ki? Keşfedecek hiçbir şey yok. Ama çocuk aklı. Güzel yerlerde. Zaten aklımda tek kalan şey orman, yeşillik, elma bahçeleri, armut bahçeleri. Kimisinin sahibi var. Kimisinin sahibi varsa da biz tanımıyoruz. Böyle şeyler. Güzel, küçük, şirin bir kasabaydı. Bizim gözümüzde tabii o zamanlar büyük geliyordu ama sizin de gördüğünüz gibi aslında o kadar da büyük bir yer değil. Ama masalsı binalar var. Değişik. Bizim Türk mimarisine uymayan şeyler. Avrupa'nın her tarafı zaten böyle. Her şehrin kendine göre binaları var. Aslında onların da binalar hep birbirine benziyor. Kiliseleri, tarihi binaları. Aynısından başka şehirde gene görebilirsin. Bu çok olağan bir şey. Bizde düz boru gibi yükselen binalar, bunlarda da estetik, küçük pencereli, şekilli, değişik binalar. Tabii onlar da artık böyle binalar yapmıyorlar. Onlar da daha modern yapıyorlar binalarını. Bu kadar süslemeye artık dikkat etmiyorlar. Bu gördüğünüz beyaz büyük binada Türkçe dersleri yapılırdı. Türkçe öğretmeni gelirdi. Aynı anda 20 çocuğa, 25 çocuğa Türkçe dersleri verirdi. Bir tarafta ilkokul 1'e gidenler, bir tarafta 2'ye gidenler, 3'e gidenler sıra sıra otururlardı. Öğretmen bir ona bir şey söylerdi, bir ona bir şey söylerdi, bir de ona bir şey söylerdi. Bu görmüş olduğunuz yokuş benim hayatımda yokuş anlamını taşıyan, yani aklıma yokuş dendiği zaman gelen ilk yokuştur. Çünkü gördüğüm ilk yokuş. Buradan son gaz yukarıdan aşağı bisiklet sürerdim. Hiç korkmazdım. Tabii ufak bir kaza yaşamıştım da var. Çok tehlikeli bir yokuştu aslında. Dar ve dik. Birazdan göreceğiniz ya da şu anda gördüğünüz diyelim bölümde bu asfalt üzerinden kar yağdığında kızaklarla veyahut da kızağa benzer saçma sapan plastiklerle aşağı doğru kayardık. Sonra tekrar çıkıp tekrar kayardık. Zevkliydi. Çocuk aklı. Yan taraftaki tarlada da oynardık ama bazen tarla sahibi gelip bize kızardı. Oynamamıza izin vermezdi. Adam haklı tabii. Adamın tarlasını berbat ediyoruz. Evlerin arkası alabildiğine tabii orman, tarla. Çocukken bir de bir şey uydurmuşlardı. Bizim evin arkasında bir tarla var. Ormanlık bölgeden geliyor. Biraz uzak, şöyle yani 500-600 metre, 1 kilometre gelmez. Orada bir tane mezar taşı vardı. Şey diyorlardı. Burada Drakula öldürmüşler. Biz de inanıyorduk. Üstünde böyle acayip şekilli bir şeyler yazıyordu. Artık ne zamandan kalmışsa. Mezar değil tabii. Mezar taşı. Belki de biri attı oraya. Ya da Dünya Savaşı'ndan falan kaldı. Oraya gidip korku dozumuzu alıp geri gelirdik. Buralarda çiftçilerin
traktörleri falan geçerdi. Bize hiç kızmazlardı. Arkadaki römorklarına atlardık. Biraz giderdik. Sonra ya kızardı ya da kızmazdı. Sonra geri atlardık. Aslında o zamanlar çok fazla bizi çok garipsemiyorlardı. Yani kızmıyorlardı fazla. Kızanlar da vardı tabii. Şu anda bu arka taraftaki görülen bungalov tarzda evler var. Aslında onlar çok sonradan yapılmış. Benim zamanımda yoktu. Sizlerin de gördüğü gibi çiftlik arazileri. Alabildiğini biliyor. Hala aynı. O zaman da böyleydi, şimdi de böyle. İnsan doğayla iç içe olarak kalmak istiyorsa yaşanacak böyle. Ama öyle eğlence istiyorsan, iş imkanı istiyorsan o işler artık bitmiş. Sebebine gelince fabrikalar kapanmış. Yurt dışına taşınmış. Türkler büyük şehirlere göç etmişler. İşte insanlar para biriktirmek adı altında böyle küçük evlerde yaşayıp kirası ucuz olduğu için paralarını Türkiye'ye göndermişler. Ya da ev arsa almışlar. Kolay değil tabii bu işler. Zor zamanlar. Belki de Türkiye'dekiler şey sanıyor. İşte bu işçiler Almanya'da yaşıyor. Çok güzel para kazanıyorlar. Yaşantıları iyi. Aslında kimsenin yaşantısı iyi değil. 1+1, 2+1 evlere tıkılmışlar. 2000 mark, 3000 mark para kazanıyorlar. Yani bu evlere normalde Türk ailelerine gel otur desen bu ev küçük deyip beğenmezler. Oturmak da istemezler. Her ne kadar bir köy bölgesi olsa da gene de yolları, kaldırımları, dizaynı olsun gayet güzel, muntazam yapılmış. Şu anda baktığın zaman bu evler nereden baksan 60-70 yaşında. O görmüş olduğunuz pembe evden en son orada oturup Türkiye'ye taşınmıştık. Çok tarihi bir bina. Evet. Daha güzel şeyler tabii ki göstereceğim ama bu videonun devamında değil, başka partlarda. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlere Almanya'nın daha değişik yerlerini, kimsenin göstermediği yerleri göstereceğim. Genellikle Türklerin o zamanlarda nasıl yaşadıklarını, hangi yerlerde oturduklarını göstermeye çalışacağım. Şimdiki gibi her şey çok modern değil. Zaten gelen insanlar da çoğu köylerden gelmiş, ilçelerden gelmiş. O yüzden belki onlara o dönemlerde çok da garip gelmemiştir. Ya da garipsememişlerdir. 3 çocuk bir odada, bir salon, bir yatak odası, küçük mutfak. Hepsi bundan ibaret. Gezimiz artık Smyrna doğru devam ediyor. Daha doğrusu çarşıya doğru devam ediyor. Çarşının içinde bayağı tarihi yerler var tabii. Güzel yerler. Ortalama tahminim şu anda bir 20.000 kişi anca yaşıyordur.
Daha çok orada doğanlar, artık gidemeyenler, emekli olanlar, Almanlar da buna dahil. Yani çok çok fazla öyle bir nüfusa sahip değil. Gençlerin çoğu zaten taşınmış. Civardaki Köln olsun, Frankfurt olsun, Wiesbaden olsun, Mainz olsun, o taraflara iş bulanlar gitmişler. Gördüğünüz gibi yapılar son derece eski. Kimisi 100 seneden fazla. Küçük ama görkemli yapılar. Daha çok estetiğe önem vermişler. Kimi pencereler çok uzun. Şimdi asla yapmayacakları şeyler. İşte eskinin verdiği estetik olay. Birazdan size şehrin içini göstereceğim. Şehir merkezine gittiğiniz zaman alabildiğine yol daralıyor. Zaten eskiden trafiğe açıktı buralar ama şu anda trafiğe kapalı. Sadece yayalar için tahsis edilmiş. Görmüş olduğunuz şurada bir Young Cafe adında bir kafeterya var. Burası o zamanlar Türklerin kahvesiydi. Yani tabii Almanlar da geliyordu ama Türk erkekleri burada buluşup kahve içiyorlardı işten sonra, işe giderken. Yani o zaman o kadar yaygın bir şekilde Türk kahveleri yoktu. Birkaç kahve içip sohbet edip tekrar herkes evlerine dağılıyordu. Simir'in uzak bölgelerinde daha da tarihi yerler var. Bu daha çok Koblenz tarafına giderken, Koblenz de çok tarihi bir yerdir. Yani Koblenz nereye doğru düşüyor diye sorarsanız, Simir'le eski Almanya'nın başkenti Bonn, Bonn'dan sonra zaten Köln. Bayağı bir gittikten sonra bir nehir kenarı da var. Oradan küçük gemiler diyeyim, turistik amaçlı geziler düzenleniyor. Son derece masalsı eski yapılar. Artık kimse böyle evler yapmaz. Özellikle dikkat etseniz çatılar siyah. Onlar yatsı formda. Artık tam olarak taşın mahiyetini bilmiyorum. Taşları yapıştırma şeklinde yapıyorlar galiba. Çatılar genelde böyle siyah yatsı taşlarla döşeniyor. O görmüş olduğunuz kahverengi kalaslar gerçek kalas. Evet, şimdi neyi görüyoruz? Bayağı bir insan. Aslında bu insan değil, taşımacılık yapıyorlar. Uzaktan öyle görmüştüm ben de. Ama son derece turistik bir yer. Nehrin kenarlarındaki evleri görüyor musunuz? Hepsi 100 seneden aşağı değildir. Evet, yavaş yavaş gezimizi sonlandırıyoruz. Artık tekrardan ikinci aklımda kalan yokuştan yukarıya doğru Simirni ve kaldığım yere olan Mutaşit adı altındaki köyü diyeyim, terk ediyoruz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.